Diolch, ni oedd Roughion, allwch chi gadw ni ar SoundCloud, Twitter a Facebook. Diolch yn fawr. Steff y Gwion o Roughion, da chi newid fod yn chwarae set chi ar maes y Steddfod. Sydd fath o mater gathoch chi ta? Mae rhywbeth bach wahanol i lot o stwff da chi'n clywed ar y maes, yn dydi? Ydy, oedd e'n... Fi'n credu o pobl yn digo fe erbyn y diwedd, ti'n gwybod? O'n i'n siŵr, na gen edrych y lawr o'r be o'n i'n chwarae. O'n i'n gwybod edrych y lawr o gwbl. Nid ni ddechrau gyda instrumental o Lost in Sound, cos mae geiriau Saesneg yna fe. A nath cwpl o rieni jyst bod edrych ar eu plant nhw fel na. So oedd yn eitha donio. A wedyn nid ni chwarae Chill Mary gyda Gelach o Dylan samples. So pobl fel, oh, Cymraeg, yeah! Ni'n mynd i teimlo hwn. A wedyn nath e just deteriorator. Yeah, fi'n credu, yeah. So, upsetting sound though, nag oedd e? Really good. Yeah. Yn i mewn. Yeah. Then, un o'r rhai goren i'n neud so far. A can newydd hefyd. Beth ni'n neud heddwch VIP, nad o fe? Do, ie. So cyntaf i chwarae hwnna. Hwnna wastad ni'n doniol i chwarae. Take newydd ar... Ie, Steddfod Bingi Coroni. Ie. Hwn yw'r tro cyntaf ni chwarae fe mewn Steddfod hefyd. A'r sample yw y gwir yn erbyn y byd a oes heddwch. So then... oes heddwch. So, tan y bit yna, oedd e'n iawn, ond ar ôl y bit yna, oedd pobl wedi dechrau kind of synco mewn i cadeirin yma. Da ni'n eisiau gwrando o'r sort of thing. O fel, mae'n bach o amrywiaeth yn y stwff da chi'n chwarae, cos o'n i'n clywed chi ar y diwedd, mae'n samples o beth fel Saunders Lewis o felly ganol, a mae'n eitha wacky mewn ffordd, yn dwi. Ie. Ni'n trio cael samples adnabyddus Gymraeg, so wedyn, mae pobl, un yn gwrando yn ni, a dau, gobeithio. Full sense of security, yn yma. Ie, braidd. Ond un achos mae pobl yn gwrando ni a stuff fel yna, a wedyn dau, cos mae pobl yn gwybod nhw, a pobl yn adnabod y sain, yn adnabod y lleisiau, a weithiau chi angen dyw cerddoriaeth electronic yng Nghymru ddim yn beth mawr. Chi'n gweld guitars, chi'n gweld banjo guitars yn hob man. Fel ni'n clywed tu ôl ni. Ie, fel hynny fyna. So fel, y peth yw, mae jyst yn anodd cael grŵp, neu anodd bod yn fand electronic Cymraeg yn Nghymru. So mae rhaid i chi ddenu sylw pobl trwy cael sampiau adnabyddus, really. Dwi'n meddwl rhoi fel gitar ar flaen y stage, jyst ddim defnyddio fe, just cael hwnna. Just cael e fel mascot. Mascot, oh, mae'n y gitar, oh, dwi'n licio gitars, wyt ti'n licio gitars?
So pa fath o bethau ydych chi'n gweithio ar hyn o bryd? Os gennych chi rhyw prosiectau on the go? Ni efo tair remix. Ar y ffordd, ie. Yep. Band Pristler Regib. Ie. Nath o'n cacwn cyfan nhw o SFA. Fi wedi troi hwnna mewn I trap. Does dim trap Cymraeg. A mae gyda fel, mae'n hilarious. Yeah. Wedyn, remix un o EPs, wel, EP newydd o Ray. So un o hynna, unwaith maen nhw'n dan maen nhw stuff I ni. A wedyn, dyn ni just cwpl o beth eraill. Ni ddim